Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай къенин чи передача элкъвей столдин жуьреда кьиле фида. Къенин чи суьгьбетни, гьуьрметлу дустар, и мукьвал йикъара Аким Къурбанан къелемдикай хкатнавай «Лезгистан» тӀвар алай энциклопедиядин чӀехи ктабдикай кьиле фида. Къенин чи гуьруьшдин, яни суьгьбетдин иштиракчияр: тарихдин илимрин доктор, профессор, Дагъустан Республикадин илимрин лайихлу деятель Гьажимурад Абдуллаевич Искендеров, ДГУ-дин профессор, литература ахтармишзавай чӀехи алим Гьажи Гьуьсейнович Гьашаров, амни Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник я, Дагъустан Республикадин технический университетдин профессор ва ина праводин кафедрадин заведующий, Дагъустан Республикадин лайихлу экономист ва Россиядин образованиядин гьуьрметдин работник Идрис Абдуллаевич Оруджев ва цӀийиз акъатнавай энциклопедиядин автор, машгьур алим, писатель, общественный деятель Аким Къурбан. Куьн вири хвашгелди, сафагелди, гьуьрметлу мугьманар. Сифте суал за, гьелбетда, автордиз гузва. Гьуьрметлу Аким Халикьович, и чна тӀвар кьур энциклопедия арадал къведалди куь къелемдикай хкатнава, ингье инал зи вилик ква, «Лезгистан дуьньядин картадал» тӀвар алай урус чӀалал тарихдин чӀехи ктаб. ГьикӀ хьана куь рикӀел атана идалай кьулухъ мадни гьа идан бинедал алаз чӀехи ихьтин энциклопедия акъудун? Энциклопедия туькӀуьрун, арадиз акъудун, им са йикъан, са йисан кӀвалах туш, я рикӀел ам садал къвезвай туш. Квез чизва, зун гзаф йисар я тарихдин эсерар, романар теснифунал ва печатдай акъудунал. За, мисал, 15 лагьай асирдин девирдикай «Къилинж Къемер» роман акъуднава. 18 лагьай асирдин девирдикай Кьуьчхуьр Саидакай роман акъуднава, «Гьай тахьай гьарай». 19 лагьай асирдикай Етим девирдикай роман акъуднава, «Дели дуьньядин чирагъ». Ва ихьтин эсерри зи чантадиз, икӀ лагьайтӀа жеда, гзаф делилар, тарихдин материалар, фактар, малуматар кӀватӀна. Ахпа акуна заз гзаф халкьарихъ, чӀехи халкьарихъ иллаки авачир чӀехи ктабар, халкьдин вири тереф къалурнавай ктабар, яни энциклопедияр. За фикирна, чахъ вучиз авай туш. Зани, мисал, сифтеиз акъудна лезги писателрикай «Лезги зарияр» тӀвар алай справочник. А справочник, а куьмекчи ктабда 271 справка, малумат ава чи зарийрикай. Ахпа рикӀел атана жуван халкь къалурун ва кхьена за инал къалурнавай ктаб, урусдалди я, идан тӀвар язва «Лезгистан на карте мира». За къалурна зи халкьни авайди, халкьдихъ итимар авайди. И кӀвалахар кьиле физвай вахтунда чи арадал атана Махачкъалада лезги халкьдин культурадин ва илимдин ассоциация. Гьа ассоциациядин итимри, инал ацукьнавай Идрис муаллим, гьа ассоциациядин правлениедин председателдин заместитель я, ва председатель гьуьрметлу Абдулгьалимов Абдулгьалим муаллимди ихьтин ктаб гегьеншарун ва идан арадал гъун ихьтин чӀехи затӀ меслят къалурна. За гьахьтин меслят кьилиз акъудна, са пуд йис инал зегьмет чӀугун хъувуна, цӀийи кьилелай гъиле кьуна, кӀватӀ хъувуна, квез маса юлдашриз тӀалабна заз гун малуматар, заз чин атай инсанрикай. ГьакӀ хьана и ктабда кӀватӀ хьанва лезги халкьдин лезги миллетдик катзавай 12 халкьдикай малуматар, гьадан культура, литература, искусство, экономика, философия, психология ва геополитика, яни дуьньядин халкьарин арада чи халкьдихъ авай гьал къалурзавай ихьтин ктаб. Эгер за и ктабда са нин тӀвар тӀан кьунватӀа, хъсан муаллим я, хъсан шаир я, хъсан инженер я лагьана, виридакай яргъалди кхьизвай туш, гьа касдин тӀвар фена ктабдин эхирдиз, ктабдин эхирда ктабдин мана хьиз къалурнавай авазва сиягь, ана кӀватӀ хьанва агъзурни саки 900 инсандин тӀварар. Ихьтин ктаб арадал туник гзаф инсанрин пай ква. Къурбан муаллим, багъишламиша, куьне и ктабдин винел кӀвалахиз гзаф йисар я, гзаф йисар я. Шумуд йис? Четин лугьун, месела, зи сад лагьай тарихдин повесть «Асландин рикӀ авай инсан», амма Эмирислан Абидуллагь хьана революционер, Бакуда партийный работник хьана эхирдагъ, зи хуьруьнви я. ГьакӀ хьайила повесть акъатнава 1974 лагьай йисуз. Им тарихдин сад лагьай эсер за кхьенвай. Ахпа и за квез лагьай романар акъатна, мад-мад шейэр, значит, са 50 йисалай гзаф кьван кӀвалахзава ман. Гьа и энциклопедиядин винел. Энциклопедия вич фикирда авачиз, кӀватӀ хьанва малуматар, халкьдикай. Материалар. Материалар кӀватӀ хьанва, гьабуруз бес рехъ гана кӀанзава хьи. Куьне инал тӀвар кьуна, юлдаш Оруджеван и ктабдин акъудунин месэла рикӀел атайла, а касни гьа арайра ава, гьадан кьил кутунва, гьадан рикӀелни атанва ихьтин гужлу, ихьтин мягькем, маналу чӀехи ктаб акъудун. Идрис Абдуллаевич, и гьакъиндай а ктаб арадал атанва, гьихьтин баянар гуз жеда къе квевай? Къе ихтилат ийизвай Акимов Къурбанан «Лезгистан» энциклопедияда тӀвар, ван авай месэлаяр къарагъарнава, ана меденивилин, эдеблувилин, гьахъ вине кьунин чешнеярни къалурнава. И ктаб кӀелайла, акьван хуш жезва хьи, рикӀел хквезва жуван ватан, жуван хийир-хуьр. Яни и метлеб ктабдин вуч я? Жуван халкь кӀан хьун, гьадан тарих кӀан хьун, гележегда гьамиша халкьдихъ, ну, йигъуна, гьадаз куьмек гун алахъун я. Месела, за кӀелай вахтунда Кьурагь райондикай кхьенвай гафар акурла, просто гьакьван шад жезва зун. Кьурагь районда чилел хьайиди Етим Эмин, квез чизва, Кьуьчхуьр Саид, Кьурагьрин дагълари дуьньядал акъудайди гьабур. Ва гьакӀа Араз Алиев, Эсед Салихов, кьве герой игит Советрин Союздин, ва маса игитарни. Им кӀелай вахтунда рикӀ шад жеда, просто рикӀ храй акъвазна, къугъваз жеда хвеши хьана. ГьакӀ хьайила за лугьуз кӀанзава, яни урусрин ихьтин пословица авай тир: «Человек, не любящий Отечество, не полюбит человечество», лагьана. Инда ктабдин метлеб вуч я? Чи халкь кӀан хьун, чи халкь тарих кӀан хьун, чи халкь патал алахъун ва гьадан гележегдихъ йигъун. Гьа тарих квадар тавун. Квадар тавун. Занал. Гьажи Гьуьсейнович, чна инал суьгьбетзавай чӀехи ктаб, энциклопедиядин чӀехи ктаб. Акунвани квез, куь гъилиз атанвани гьа ктаб? Эхь, гьада гьа акъатай юкъуз за гвай какьар авурди. Гьуьрметлу алим, куьн чӀехи пешекар яз чида чаз. Иллаки и литературадин месэлайра, абуруз къимет гунин месэлайра гьихьтин баянар гуз жеда къе и ктабдин гьакъиндай квевай? Заз чиз, сифтени-сифте заз Къурбан муаллимдиз, чи вири чаз яб гузвай жемятдин вилик мад сефер чухсагъул, аферин, баркалла лугьуз кӀанзава заз. Вучиз лагьайтӀа ада тухвай кӀвалах и энциклопедия арадал гъун патал са касдин зегьмет тӀимил я. Ада вич сад ятӀани 10 касдин гьевесдай кӀвалахнава. Вучиз лагьайтӀа чи къунши республикайра, Кьиферпатан Кавказдин, Центральный Россиядин бязи чӀехи халкьар 10, 8, 2, 3, 4 миллион авай. Абуру энциклопедияр акъуддайла, 20, 30 касди иштиракзава. Гьабурун энциклопедиярилай Къурбана туькӀуьрнавай са касди, ну, ярар-дустарин куьмек галаз, чи халкьдихъ рехъ кузвай кьегьал рухвайрин куьмек галаз, 20 касдин гьевесдай са вичи кӀвалахнава, чи куьмекни галаз. Амма кьилинбур вири вичин хиве къачунва. А тек са вичи кӀвалахнаватӀа хабар кьан чна адавай. Къурбан муаллим. Лагь ман, Къурбан муаллим. Куьмек авур ксар, иллаки гьам яратмишунрин, гьам гватӀал авунин гьакъиндай авани гьахьтин ксар? Эхь, авазва, чебни са амбар ава. Инал за са мисал гъин, атӀа Англиядин тӀвар-ван авай алимни тунвай хабар кьуналда, вун вуч икьван зурба кас хьана лагьана, гьикӀ зурба хьана. Ада лагьаналда, зун лап зурба инсанрин къуьнерал хкаж хьана, зун яргъал тамаш лагьана. И ктабдин эхирда 200-в агакьна тӀварар ава алимрин ктабрин. И Гьажи муаллимдин ктабдин, и Искендерован ктабрин, и касдин ктабрин, и дуьньядай къачунвай вири ктабрин. За гьа ктабар ишлемишайла, гьабур куьмек гана заз, икӀ затӀ арадан гъиз. За жуваз чизвай са бязи, заз чизватӀа, мисал, им телефон я, за и гаф за лугьузвач, за скобкаяр къалурзава, гьи ктаб гаф лагьанватӀа. КӀелзавай касдиз аквадайвал, за лугьузвай гафарин бинеда маса алимрин фикирар ава лагьана. Куьмек гана заз гзаф инсанри, чи вири алимри куьмек гана заз чпин кӀвалахралди. Гьажимурад Искендерович, и гьакъиндай, инал алай суьгьбетдин гьакъиндай, ктабдин гьакъиндай гьихьтин келимаяр рахазва квевай, акунани, куь гъилиз атанвани гьа ктаб? Ганвайди, Гьажи Гашариш лагьайвал, сифте къуз ганвайди чаз. Багъишнава ман? Авторди вичи. Авторди вичи. И вилик къе атанвай ктаб Къурбана. Има жедай хьтин еке месэла, еке месэла. Халкь патал. Халкь патал. Гьи чи кӀватӀ хьунал инал за са ихтилатиз кӀанзава, и немецкий поэт авайди Гёте лугьуз. Гьада кхьенвай ихтилат авайди. Гьана ада ахъайзава. Пачагьни ацукьнава, мурдарни. Мурдаррикай са акьуллу абурукай хъсандавайди гьайванрикай. Ибур хабар кьазва мурдарди: пачагь, къизилдилай вуч багьа шей ава? Ада гаф гузвач. Мурдарди лугьузва, экв лугьузва. Экв авачиз хьайитӀа къизилни жедач лугьузва, кӀватӀни жедач. Ахпа лугьузва, вуч лугьузва, виридалай халкьар, инсанар санал кӀватӀ хьун, гьабур садвал авун, гьабур бахтлу ихтилатар авун, вуч шей я лугьузва. Ахпа лугьузва пачагьди: суьгьбет. И Къурбанан ктаб, и Лезгистан энциклопедия, им халкьар вилик эцигнавай суьгьбетдин ихтилат я. Им кьиле кьур ктабда кӀелзавайбуруз чир жеда чи Лезгистан, чи тарих, тарих вири халкьарихъ авайди. Ну чи лезги халкьдин тарих Къурбана кхьенва и ктабда, лап чӀехиди, лап чӀехиди. Чаз и ктабдай чир жезва чун гьихьтин лезги халкьар, лезги халкьар. Са лезги халкьар ваъ, инал 11, 12 халкь акатзава, лезгинские народы, лезги халкь. Гьабур вуч ксар тир, гьабур вуч гьукумат ава. Ина тӀварар кьунва чи Давуд, Гьажи Давудан. Куьне лагьайвал вуч я, муаллим, и ктабда виридалайни ихьтин ачухдиз, виридалайни маналу зи кьатӀунрай има. Инсанрин, чи лезги инсанрин лап алатай асиррилай къенин къалди инсанрин къаматар. Абурун гьунарлувал, абурун чӀехивал къалурнава и ктабда зи кьатӀунрай гьакӀ. Виридалайни чӀехи, гьикӀ лугьудай тир, къуват а ктабдин гьам я. Куьне гьикӀ лугьуда, Къурбан муаллим? За гьакӀ лугьузва. Къаматар, инсанар, лезги инсанар. За лагьайвал, эхирдиз тӀварар фенвай 2000 кас, саки 2000 кас, гьабур къаматар я. Къаматар, виридакай яргъалди рахаз хьанвач, вуч ятӀа мумкин туш, ну, тӀвар за кьунва лап хъсан, лап лайихлу инсанар. Гьадалайни гъейри, куьне и ктабда, гьелбетда, им чӀехи ктаб я, им вири кӀелна куьтягьиз хьанвач завай. Ну, за вилян куьне неинки ана инсанрин чӀехи къаматар къалурнава, ина лезгийрин тӀебиат къалурнава, ина лезгийрин тарихдин чӀехи памятникар, ина илимдин чӀехи инсанрин къаматар, ина диндин инсанрин чӀехи къаматар. ГьакӀ хьайила инсан сад лагьай чкадал ала и ктабдин манада. Гьуьрметлу Аким Халикьович, ингье чна суьгьбетзавай столдал пуд ктаб ала, гьа и куьне акъуднавай чӀехи ктаб ала. Амма ибур гьар жуьре, кьве ктаб сад я, им масад я. Белки манадиз туширди, амма винелай килигайла, гьа, Гьажи муаллим? Жилдер сад тушир. Жилдер, Масад я, гьар жуьрединбур, а ктаб, и ктаб. Амма мана гьа сад я, гьа са ктаб. Гьихьтин баянар гуз жеда и гьакъиндай? Мана сад я, ну, ктабдин тафават авач ана, художник сад я, и ктабдал и художественный рангар гъанвайди я, вичин тӀвар-ван авай художник Марат Байрамбеков. Ахпа гила и рангар гила тух, им яру хьана, ам кьван гила вичи хьана, адакай зарар авач. Эхирда, видно, типография гзаф хьана ранг, гила ранг хъсан яна. Заз мад кьве гаф лугьуз кӀанзава ктабдикай. Зун гила муаллим яз хейлин йисара кӀвалахзавайди Дагъустандин университетда. За сад акваз чна кӀелзавай студентривай хабар кьазва. Фамил кьуна, Мегьамедов, Гьуьсейнов. Ви тухумда, ви хизанда тарихда ваз вуч чида, вужар чида ваз, шумуд несил. Лап еке кӀвалах хьайитӀа, 10 касдикай, 12 касдикай сад авуда, вичиз вичин чӀехи бубадилай вине авай са несилни чида, гьадан тӀварни, 10-дакай сада. Амайбуру гьа вичин буба, бубадин тӀвар, чӀехи бубадин тӀвар. ГьакӀ хьайила чун эгер вилик фена кӀаник халкь ятӀа, чун вилик фена кӀаник халкь я. Чаз вил кьулухъ ягъиз чун вилик фена кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила чаз чи ата-бубаяр, чи тухум гьихьтинди ятӀа, чи тарих гьихьтинди ятӀа чир хьаназ кӀан. ГьакӀ хьайила чи инсанриз гзафбуруз чпин тухумдин тарихни чизвач. Ахпа зун тажуб хьайи кӀвалах сад ава, са гъвечӀи гьукумат ава, чи са район кьван авай, Хивский район кьван, месела. 12 асирдин тарих чизва Лихтенштейн лугьудай гьукуматдин князьдиз, кьиле авай касдиз, хандиз. Чибуруз, чи даже чи дипломар гвай ксариз, тарихчийриз, филологриз чи тарих хъсан чизвач. Вичин тухум чизвач. ГьакӀ хьайила и ктаб гъиле кьурла, лезгияр куьн вужар я, вуч лагьай гаф я лезги, къенин девирдин тарихди агалкьунрал бинелимиш хьана кхьенвай система кьвалла гечна, эхирдал къведалди ида гьахьтин кӀвалах тухвана, са кӀвалах мадни талгьана жедач. Зун гьикьван лагьайтӀани уьмуьрлух лезги литературадал, фольклордал машгъул кас я. И ктаб акъавурла, заз аквазва, Къурбан муаллим са писатель ваъ, ам халисан литературадин тарихчини я. Чна килигайла, чна кьведан са ана кӀвалахзавай хьиз хьана заз. ГьакӀ язни акунра. Гьана Давдакьалай башламишна. Ирид лагьай асирдин шаир я. Жаванширан адаз талукьарнавай ишел кхьенвайди я. «Плач» лугьудай эсер. Гьадалай башламишна къенин къал къведалди, Арбенал, Майрудинал къведалди, ада чи эдебиятдикай суьгьбетнава. Гьар са касдиз вичиз лайихлу чка ганва. Гъавурдик квай абур кхьенва, гьар са шаирдикай, писателдикай, драматургдикай. Иллаки зун гзаф шад я, зун гьикьван лагьайтӀани гьар сад вичин хуьруьн патриот хьана кӀанзавайди я, сифтени-сифте. Ахпа халкьдин, ахпа республикадин, ахпа вири чи ватандин. Уьлкведин. Уьлкведин. Къурбан муаллимди зи ватандикай 250 алим ганвай Ахцегьрикай кхьенва. Гьабурун алимрикай, гьабурун тарихдикай, гьабурун дуьньяда машгьур хьайи ксарикай. Гьа гьахьтин муьгьуьббатдив, рикӀе муьгьуьб аваз ада Кьурагь райондикай кхьенва. Ада амай халкьарикай кхьенва, чи лезги халкьдин группадик акатзавай. Дагъустандин маса халкьаризни, авар халкь, дарги халкь, гьабурузни лазим. Маса халкьарикай лагьайла, ихьтин суал къарагъзава, муаллим. А ктабда, куьне кхьенвай чӀехи ктабда и чи лезги миллетдин, неинки чи Россиядин республикайра ва маса яргъал яд уьлквейра авай, патал къариблухра авай диаспорайрикай суьгьбетар авани ана? Малуматар авани ана? Ктабдин эхирда ганва Россиядин шегьерра, областра, хуьрера авай лезгийрикай малуматар. Абуру тешкилнава, месела, Москвада, Красноярскда, инал Ставропольда, маса чкайра чпин обществояр. Ихьтинбуруз лугьуз общинаяр лугьузва. Эгер жуван ватанда авай гъвечӀи-гъвечӀи дестейриз лугьуда община. Лезгийрин общинаяр Москвада ава, маса чкайра ава, Рязан, вири чкайра ава. Гзаф шегьерра. Иркутскиярни кваз, Магаданарни кваз. Къецепатан гьукуматра абурукай кхьенва, абуруз лугьуда диаспораяр, урусдал ама. Къецепатан абурукай кхьенва Америкада авай, Англияда авай, Францияда авай, Чехословакияда авай, Турцияда авай гзаф кхьенва, шикиларни галаз. Бес ама халкьдикай, Турцияда виридакай кхьенва, вири девиррикай, вири дуьньядикай. Бес а килигна хьи, ина гьакӀ лагьанвайди, Лезгистан на карте мира. ГьакӀ са жуван Дагъустанда ава. Яни гьана авай материалар вири аниз фенвани? Ина авай малуматар иниз вири, саки вири фенва, ну, хкудайбурни хьанва. Ма, и ктаб акъуднавайди пуд йис вилик, А арада гила, эгер ина са вучтӀани яргъалди гила лагьанвайтӀа, къе герек авач яргъалди лугьун, ина куьрелди гана. Аким Халикьович, тираж гьихьтинди я энциклопедиядин ва мад са суал. Подписка гьихьтин гьалара кьиле фена? АкӀ тираж и ктабдин язва 1000 экземпляр. Физва квез гзаф инсанриз, ктабар акъудзавайди гьукуматди куьмекар гузвайди туш. ГьакӀ хьайила ахьтин куьмек ганвайди я такьат авай инсанри, жумарт рухвайри. Лезгийри. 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 Значит, сад лагьайди, жумарт рухвайрикай заз тӀвар кьун кӀанзава инал, технический университетдин, Дагъустандин технический университетдин ректор, профессор Исмаилов Таир Абдурашидовича. Чухсагъул вичиз. Ахпа куьмекар хьанва маса юлдашрин патай, месела, Уфадай куьмек ганвай зи хуьруьнви, зи къунши гадади Ариф Агъавердиева. Харьковдай куьмек ганвай маса муьгърагъви Адилов Агъавердиди. Ахцегьрин администрацияди, районрикай са районди, им Ахцегьрин администрация. Абуру куьмек ганвай. И маса юлдашрини тӀимил-тӀимил куьмекар, гила виридан тӀвар кьун кьилдин хъсан я ман. Гзафбуру чпин тӀвар кьун вообще кӀанзавачир. Иллаки и за тӀвар кьун Исмаиловазни. Лагьанвайди герек авач тӀвар кьун, адет тирвалди хъсанвал авуна кӀанзавайди лугьун тавуна. Я авунвайди лагьана ман. Ну, заз гила лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа заз кӀанзава чирни хьана кӀанзава хьи, бес вучиз лагьайтӀа ихьтин ктаб акъудун, ну, и са ктабдин акъуддай къимет мижди шумат я. Са акъудун къимет типографиядиз кӀанзавайди, зи зегьмет муькуь 800 манат ваъ, я стха, 800 агъзур манат. Ваъ, ваъ. Са ктаб, са ктаб. Са ктаб. Гьакьван багьа я, исятда особенно има, эгер акъуднаватӀа ихьтин рангуналди, къеневай шикилар, эгер ганвай шикил вуна за рангунин ятӀа, гьам акъат рангунин яз. Чарар гзаф ихьтин цӀалцӀам хъсан чарар я, гьакӀ хьайила ихьтин жумарт стхайрин, вахарин, рухвайрин куьмекдалди акъатзавай ктаб. Са кьве гаф лугьуда. Валлагь, буюр, буюр, квез лугьуз кӀанзава, аквазва заз. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и ктаб гъиле кьурбуруз, кьван хъийидайбуруз, гзафбуруз гъиле гьатнавач, акунвач ктаб. Идахъ еке жегьилриз воспитательное значение ава. Вучиз лагьайтӀа чи тарих кӀелзавайбуру, тарих Россиядин, тарих Дагъустандин, ана чирзава гзафбуру Египетдин фараонар вужар тир, римский императорар, ахпа Наполеон, ана ахпа, значит, Николай Второй и так далее, Ленин, Сталин, масабур. Ахпа чи лезги халкьдин чӀехи ксар, бажарагълу ксар вужар чир жезвач, и ктабдай чир жеда. За ана Гьажи Давуд вири ава, вири ава. Фаталихан Лезгинский, ахпа чи учёныяр, Магомед Ярагский, Гасан эфенди Алкадарский, амма вири учёныяр, ибур чи жегьилриз ина и ктаб кӀелай гъиле кьун чир жеда. Гьабурулайни виликан девирра авай ксарин тӀварар ава, ана гьич ван тахьай инсанри. Гьабур вири гьабур ина чир жеда абуруз. Абур чи аялар акьуллу жеда. За салам хъийиз кӀанзава. Буюр, муаллим. Заз чиз са зи ваъ, ихтилат, ктаб гъиле кьур гьар са касдин уьмуьр са 10 сан артух жеда. Гьахьтин руьгь кутазва и ктабди, гъиле кьур касди, кӀелай касди. За ктаб вири кӀелна акакьнавач зун. Ну, гзаф чкаяр за ктабди са кьудай са пай кӀелнава. За и гъиле кьадай ксариз тӀалабзавайбурувай, и ктабда вуж авачтӀа килигун герек туш. Вуж авачтӀа ина. Са касдивай вири рикӀел хквез жедай шей туш. Эгер чун 10 кас тиртӀани арадал гъизвай ксар, сад-кьвед рикӀелай фидайди я. РикӀелай фин мумкин я, гьелбетда. Ина авай ксариз, гьабуруз килигна, гьабур вуч ксар ятӀа, гьабуру гьихьтин пай кутунва чи культурадик. И чеб яшамиш жезвай чилин шардал гьихьтин гел тазвайбуру. Гьадаз килигун истерсда. Ахпа кьвед лагьайди, Къурбан муаллим фадлай чна санал кӀелайди я. Адан романар вири зи гъилелай фейиди я. Рукописар зав вугайди кӀелиз. За гьикьван замечанияр, гьакьван адаз зун кӀан жезвай. ГьакӀ хьайила и ктаб акъуддайлани за адаз вуч кухтун лазим ятӀа, маса юлдашрин лугьуда, 1000 касди лагьайтӀани вири амда. Фикирда кьада, гележегда акъуддайла кьвед лагьай издание жеда, вири кутун хъийида. ГьакӀ хьайила чи вирида чна куьмекназ кӀанда, кьвед лагьай издание хьун патал, тӀварар акат тур ксар, гьабурун тӀварар хъжедайвал. Им чан аламаз вичел вичиз эцигнавай памятник я, аферин, чан хва ваз, зи патай, зи ярар-дустар патай, чи мукьва-кьилийрин патай. Виридан патай. Аферин, чухсагъул. Ва чи патайни, чи эгер куьне ихтияр гайитӀа, чи вири лезги халкьдин патай. Лезги халкьдин патай, гьелбетда. Аферин, мад сефер. Ктабни акъатнава, халкьари са бязи баянар ганва, са гьихьтин ятӀани веревирдер авунва а ктабдин метлеб-манадикай. Куь фикирар гьихьтинбур я, Аким Халидович? Веревирдер дугъриданни рикӀел атана, къвезва, мадни хкведа. Ктаб куьтягь хьана, куьтягь жезвай йикъара, гьа кьулухъни типографиядиз къвезвай йикъара талих кутаз, заз гаф зенгер къвезвай къерехрай мус акъатзава лугьуз. И ктабдихъ хьанва 500 экземпляр кхьенвай виликамаз подписчикар хьанвай. Иллаки гзаф хьанвай къерехдай. И Дагъустандин къерехдай, за тӀвар кьунвай Уфадин, Харьковдин, гзаф шейэрай авай подписка, вучиз лагьайтӀа гьабуруз, гьабуру рикӀ гзаф ала ватандал, тарихдал, и чкадин инсанрилай. Ахпа веревирдер ихьтинбур са эвелни-эвел, сад лагьайди, ЦӀигел эхир патавай инсан. Чахъ гзаф инанмиш хьана зун, лезгийрихъ гзаф дерин, дувулар лап деринриз фенвай тарих ава. Чи чӀалан гафар, топонимикадин и тӀварар чкӀанва гзаф чкайриз, а Грециядал агакьна, анихъ фена, Скандинавиядал агакьнавайди. А девирда чи халкь гзаф къекъвезвай, гзаф алакъайра авай, гзаф карванрихъ галай тир, чаз авай чи тажирар, чи алимар, чи фекьияр, фахраяр, алакъа авай маса халкьарихъ гзаф авай. Яваш-яваш и девирар дегиш жез, гзаф и чапхунчияр чал гзаф къвез, чил хъсанди я, халкь гъвечӀиди я, чаз гужарни гзаф хьана. ЯтӀани халкь, чи халкь жумарт халкь я, чи халкь михьи халкь я, чи инсанар къагьриманар я, чи халкь игитар я. Чахъ чи рикӀ ачух я. Чаз гьилле, чи халкьдиз гьилле таб хас туш, чав гьасятда рикӀ авайди лугьузва чна душмандизни, атанвай лазутчикдизни, атӀа чӀуру инсандизни. Дугъри я ма? Дугъри я. Гьа дугъривили чаз гаф зарарни гузва, къени гузвайди. Чаз аквазва, чи дугъривал чаз арабир къалум жезва. Чи халкь рикӀ алай халкь я кхьинал, кӀелунал, рахунрал, литературадал, искусстводал, зурба алимар, инал и Гётедин тӀвар кьунвай немецкий шаирдин, атӀа 17-лагьай, 18-лагьай асирдин, гьадан и Шиллеран са поэмада лезги шаирдиз Мазандин тӀвар гьатнава. Гьа девирда авай гьакьван зурба мазан шаир хьанва, и ашукь хьанва, гьа тӀвар немцерин литературада гьатнава. Къени зурба я халкь, гъени чи лап зурба я. Ахпа и капитализм хтайла кьулухъди гьелбетда дегиш хьанва са бязи инсанрин къилихар, амалар, и къерех хьанва ктабривай, кӀелунивай, илимдивай. Ну, атӀа виликдай кьван виридаз гьам хас тушир гьелбетда. За бейкефвал ийизвач, ну, заз кӀанзава вири хъсан хьана. За тӀалаб авур, куьмек тӀалаб авур, материал тӀалабай инсанар ава, заз куьмек кӀанзавач я пул, я подпискани кӀанзавачир, мисал, ма. Заз кӀанзава и касди вичикай ракъурна са чиналай малуматар, я вичин бубадикай. Гьам ракъур тавур инсанар ава. Талукь инсанар, чидай инсанар я. Ну, ракъурзавач. Хьуй лагьанва, тапарарзава. Ну, ахьтин таб гьеле акьван гзаф хьанач, ну, гьамани зарар хьана и кардизни. Седал гьана ийизвач. ГьакӀ хьайила гила заз инал гаф тикрар лугьуз кӀанзава, Гьажи муаллимдин гаф яз, гьелбетда, иниз кӀанзава кьвед лагьай издание. Гьелбетда, иниз гзаф кумукьвилер. Гьелбетда, вири акатнавач, заз вири чир тахьун мумкин я, чин ийизвач жеди. ГьакӀ хьайила кьвед лагьай изданиедиз за тӀалабзава вири инсанривай, лап зурба инсанрикай, ни виридакай ваъ, лайихлу инсанрикай, халкьдин культурадик, литературадик, тарихдик пай кутунвай инсанрикай, машинкадал кхьенвай, компьютердал къачунвай са чин, гьадалай тӀимил текст. Ина гзаф кутазва туш. Лайихлу касдин шикилни галаз ракъурун, пожалуйста. Къе башламишна ракъурун я, за уже башламишна, кьил папка ахъайнава, кхьенва Лезгистан кьвед лагьай издание лагьана. Гьам са йикъан кӀватӀ туш хьи, за абур кӀватӀ яваш-яваш, гьакьван чӀавал чаз мадни къагьриман хваяр арадал къведа цӀийи ктабдиз куьмек гудай акъудиз, гьабуру фикир авурай, такьат квай рухвайри, чна акъудна кьвед лагьай издание. Къурбан Халикович, а куьне лугьузвай кьвед лагьай паюникай чун ахпа рахада, ам гьазур хьайила. Чи вахт атана куьтягьзава. ЯтӀани лап инал, Гьажи Гьусейновича лагьайвал, чи халкьдин патай, инал ацукьнавай юлдашрин патай, чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай передачадин патай пара сагърай куьн лугьузва квез. И чӀехи зегьметдай, и чӀехи алакьунай. Им алакьунни я, чӀехи зегьметни я. Сагъ хьуй. Пара кьадар сагърай. Пара кьадар сагърай. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай элкъвей столдин жуьреда кьиле фейи передача гана куьтягьзава. Передачада иштирак авунай гьуьрметлу мугьманар, куьн вири пара сагърай. Сагърай. Сагърай.